Y bobl oedd yn rhodio mewn tywyllwch a welodd oleuni mawr. Yr rhai a fi'n byw mewn gwlad o gaddig di-dew a gafodd lewyrch golau. Amlheaist orfoledd iddynt, chonegaist lawenydd, llawenhant wrth flaen fel yn adeg y cynheuaf, ac fel y byddant yn gorfoleddu wrth rannu'r ysbail. Oherwydd drylliaist yr iau oedd yn faich iddynt. A'r croesfar oedd ar ei hysgwydd, a'r ffon oedd gan ei gyrwr, fel y nidd Midian. Pob esgyd ar droed rhyfelwr mewn ysgarmes a phob dilledyn wedi ei drybeifi mewn gwaed, fe'i llosgyr fel tanwydd. Canis bachgen a aned i ni, mab a roed i ni, a bydd yr awdurdod ar ei ysgwydd. Fe'i gelwyr cynghorwr ryfeddol, cawr o ryfelwr, tadbythol, tywysog heddychlon. Ni bydd diwedd ar gynnydd ei lywodraeth, nac ar ei heddwch, i orsedd Dafydd a'i frenhiniaeth, yw sefydlu'n gadarn a barn a chyfiawnder. O hyn a hyd byth, bydd sel yr arglwydd y lluoedd yn gwneud hyn. Darlleniad o lyfr y proffwyd Eseia, pennod 9, adnodau 2 hyd 7. Ti dal yn siarad? Sorry. Ond, iawn.